Voilà, j'espère que vous passerez une bonne soirée en notre compagnie. Et quand tu rentreras, tu auras dans ton cœur le monde, tu auras dans ta tête la cavale et le mensonge de l'immense qui secrètement sait qu'il est franchissable. Quand les raisons sont bonnes et le cœur filant et les saisons amoureuses. Mais il y aura un pacte entre l'immense et toi. Tu croiras bien heureusement pour toi en sa promesse de non-fin. Et en échange, il te donnera chaque jour un recoin, une plume, une montagne plissée, un pas, et puis un autre pas, et puis un autre. De la terre rouge, de la terre brune, un caillou gris, un regard, un château sans nom, l'appel d'un corps. Une bille pour ta paume ouverte, pour tes yeux ouverts, pour ta poche. Un caillou bleu pour la rainure de tes cahiers. Une bille de verre pour les chansons. And then you find yourself in the back of a cab. Your name is Nina Simone. You're holding the hand of your first love 40 years later. Your name is Nina Simone and you find yourself half saying, half screaming, half wheezing the words, but we're still alive. Yes, that is three halves. Your life has always been three halves. You have always overflowed and spilled on the neat dresses and neat costumes are the ones who have held you like a glass full of water in which they strain to see their own reflection. Instead of attempting to see you, you have always overflowed. You're not now about to stop, but we're still alive. And he nods and doesn't understand, and you can only watch as he turns away. And then you find yourself with your passion in your joints and your pain folded in the skin of your knuckles. Nobody has held your fingers for years now. This is your pain. Outlast it. This is your passion. Make it outlast you. And then you find yourself sitting on your desk facing the window. The window is 4 times your width. You are dancing now. Your feet brush the floor. You stump. You are working yourself into a state, a country, the imagination in which you are a whole tribe, 1,000 feet slowly steadying themselves by grabbing onto the hem of the earth's dress. You are rotating with the rest. Can you feel it? In a different life, you're 19. You're hiking a forest. In your backpack, there is 1 bottle of water, 2 notebooks, 1 pen, in that disorder. And there's also the 15-year-old you. From time to time, you look over your shoulder, and you can see the outline of her, sticking her head out at the back. Once or twice, your gaze crosses hers. You nod to the forest around you. You nod to your aloneness. You nod to your aliveness. You look at her again. You say, "We're doing it." She says, "Thank you for living my dream." You say, "Thank you for dreaming my life." You thank you. And then you find yourself
and everyone around you, and they are all complexly themselves, and you are all completely you, still alive. Can you feel it? This is your passion. If you have done things right and true, it will outlast you. Pointant vers le nord, ces nuages à bascule, il y a une main qui a connu 1000 fois le toucher de la bonté humaine. Elle tremble légèrement puisqu'elle pointe vers le nord. Le nord, ses souvenirs étalent en forme d'iceberg. Là-bas, il y a un enfant qui parcourt farouchement la distance entre un quelque chose et un quelque chose d'autre, à dos de cheval. Et même si de cheval il n'y en a pas, il existe. Sa robe est palomino. Et à partir d'une couleur, l'enfant invente la chute et la douleur qui va suivre, et poursuivre la remontée. La main pointe vers l'enfance elle-même dans cette succession de gestes, l'expérience de la vitesse et la perte soudaine d'elle, le pied qui glisse des attaches et le sang relâche. C'est ça, le nord des mystères polaires où la perte était un cheval rare dont la crinière exigeait ta poigne, où chaque chute avait sa part de gloire, son appel étrange, retrouvé de temps en temps, de plus en plus, une fois, en plongeant dans une rivière, une fois, en rendant un regard, une fois, en révélant un souvenir, et puis une autre fois encore en atteignant le grand nord, ces nuages à bascule veillant sur la forme floue d'un futur qui reste encore à vivre. Merci. Donc pendant le petit changement d'instrument, j'en profite pour vous présenter cet instrument aussi que Céline a joué pour la première partie de cette présentation. C'est un yatga. Bon, j'ai bien prononcé. Et donc c'est une harpe mongole. Donc voilà.
Il attend le pouce dressé, le passage d'une voiture. Il attend le bras levé que s'arrête une aventure. À ses pieds, il y a la route, à ses cils, le manque de ciel. Il attend, sa main avide, attend que lui poussent des ailes. Et quand s'arrêtent les roues, quand s'abaisse la fenêtre, il invente un nom de ville, tandis que l'autre hoche la tête. C'est un type un peu âgé, ses mains tremblent sur le volant. Il ne roule pas très vite, il rentre chez lui sûrement. Alors la route défile, la bande blanche pointe vers l'ailleurs. Il s'éloigne peu à peu, 40 km/h. Et au rythme des chaos, au bruit des claquements de cœur, lui tombe amoureux des chiffres qui courent sur le compteur. Et lui se mouille les yeux avec la pluie de l'extérieur. Le passager a dans ses poings du papier cousu. Il les plonge souvent dans ses poches pour retrouver celle qui fut la cause de sa fuite, elle par qui il est apatride, elle par qui il est étranger, une ride dans le papier. Quand il parle au vieux, il a une voix d'enfant, d'apesanteur. L'autre lui répond peu, mais il l'observe avec douceur, il n'attendait que ça, être en retard ou s'égarer, ces heures arrachées à la route par la main d'un étranger. Alors la rouille se défile, la bande blanche pointe vers l'ailleurs. Il s'éloigne peu à peu, 40 km/h. Et au rythme des chaos, au bruit des claquements de cœur, il s'apprivoise, lui vieux renard, lui petit aviateur. La pluie reste dehors, les secondes échappent au compteur. Et pourtant il faut bien descendre, pourtant il faut s'en aller. Redevenir ombre passante, un pouce, un point levé. Pourtant il faut bien poursuivre, pourtant on a si peur de la route, du temps qui presse sur l'accélérateur. C'est un type un peu âgé, ses mains tremblent sur le volant. Il ne roule pas très vite, il rentre chez lui, sûrement. Quand je pense à toi le soir, il fait beau, mais j'ai froid. Il y a tant de choses à voir, malgré mon désespoir. J'aimerais tant te voir demain. Pourquoi n'es-tu pas là? Je n'ai pas tant de chagrin. Le soleil sort des palmiers, je le vois souvent dépasser. Les souvenirs sont ensablés, j'ai beau danser, crier. Danser, pleurer, danser, crier, danser, pleurer. L'espérance me tient encore, les couleurs me dévorent, elles sont vives, pleines de lueur et font battre mon cœur quand je vois les gens marcher
j'imagine leur passé, j'imagine leur passé. Le soleil sort des palmiers, je le vois souvent dépasser. Les souvenirs sont ensablés, j'ai beau danser, crier, chanter, crier, danser, pleurer, danser, pleurer. Mignon. Sometimes when I lay down and think of you, I sit next to the window to breathe fresh air and to stare at the moon, at the moon, at the moon. I can see billions of stars in your eyes. I can see billions of tears that you hide. But I know you'll never change, even if I ask you to. I know what you've been through. I can read in your look, I can feel what you feel. I can see the words you can't say, 'cause your body is talking louder and louder every day. You talk less and less, but you say more and more with your face while you smile. You spread all your joy to the earth, to the earth, to the earth. You're my music, you're my muse. You're my music, you're my muse. You're my music, you're my muse. You're my muse.
vais chanter la tête baissée, c'est pas grave. Tu n'es... Ok, j'y vais. Ah non, ça veut pas, c'est un gag. Là, ça va. Tu n'étais pas quelqu'un de bien, je le reconnais. J'étais gentille, attentionnée, tout ça pour rien. J'aimerais partir beaucoup plus loin que tu ne l'es, pour que tu ne puisses plus me dire je t'aime. Mais si jamais tu revenais avec ton air amoureux, mais que ferais-je? Je m'en irais. Mais si jamais je me repère dans tes grands yeux bleus, mais que ferais-je? Je m'enfuirais. T'aimerais tellement me dire je t'aime encore. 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 Encore et encore. Je me retrouve au lit avec mes amis. On ne sait pas quoi dire, on a envie de rire. J'ai besoin de lire un livre agréable. Je me retrouve au lit avec mes amis. On ne sait pas quoi dire, on a envie de rire. J'ai besoin de lire un livre agréable dans mon bain. C'était comme si, c'était comme ça, mais compliqué. Et pourtant, tu m'as tellement aimé pendant toute une année, jusqu'au bout de l'été. Je pouvais plus te supporter. T'aimerais tellement me dire je t'aime encore. T'aimerais tellement me dire je t'aime encore. T'aimerais tellement me dire je t'aime encore. T'aimerais tellement me dire je t'aime encore, encore et encore. Alors, juste un petit mot. Donc, on a un peu choisi d'axer notre performance et notre collaboration autour du voyage, que ce soit le voyage entre les langues et puis le voyage littéral aussi dans les histoires. Et donc, la plupart des textes que vous entendez sont des textes qui ont été écrits soit en voyage ou qui racontent des voyages. Et celui-là est un peu particulier parce qu'il a été écrit
au Brésil, dans un tout petit village qui s'appelle Aimorés, qui est un peu dans le centre du Brésil, et où j'étais allée parce qu'il y a un photographe brésilien qui s'appelle Sebastião Salgado, qui fait un travail magnifique, qui a créé qui a replanté une forêt en fait là-bas avec sa femme. Et c'est parti d'une idée. Ils en parlent de façon très très belle tous les deux, en disant, elle le dit comme la forêt, en fait, c'était un peu comme les idées. Ça démarre avec un arbre et puis on se retrouve avec des hectares. Et donc, et maintenant, c'est devenu une sorte on peut le visiter, en tout cas, enfin, on peut y aller, etc. Et donc, le village qui est juste à côté s'appelle Aimorés. Et c'est un village avec une rivière asséchée. Et il se passait tout le temps des choses très étranges sur cette rivière. Il se passait tout le temps des choses un peu magiques. Et ce texte-là vient de là. In arriving in Aimorés, sleep fell on you like a hammer and you let yourself be nailed to the wall. As a painting, you were a good observer, better perhaps than when you were awake and still breathing the journey on your clothes. You noticed, among other things, a horse grazing the overgrown grass on the long dried-out riverbed right across the street, where a warning against flash floods was still being issued to unconcerned inhabitants in rusted lettering from a yellow pole that fast blue lizards had made their own. The truth was, the renegade river flowed up in what your eyes touched when you raised your head. It ran in mirror-like elegance and lonely familiarity at the bed it had forever left unmade. Sleep flaked off you in pieces like a cracking varnish, and you prepared to go outside and see how close you would be allowed to get to the lonely horse that drank up the river Doce the day it got thirsty with sky. Do you remember the night the lights went out in Aimorés? After we stopped talking, I went out to see the darkness. I know I told you it would be a perfect night for stars. There weren't clouds, so I don't know why I went anyway, but I'm glad I did. Cold feet on damp tiles, footsteps with no echo. First, there was a train, ant line in the distance. Then there were fireflies up a tree, flickering among its branches, and it was my first time seeing fireflies ever. And while the train whistled on at every intersection, in case there were cars because all signals were off, I watched the trees tremor intermittently above the gone river. And I remember thinking, what is this place? What kind of magic is this? It was a perfect night for stars, volatile ones, stars you had to keep following with your eyes, anticipate stars that went on and off and on again, a little further away. It was the perfect night for believing in Pan and in the lost boys of your youth, knowing they had come for you and that you'd have no trouble flying by their rules. Two more truths with Aimorés, and then I'll leave the place alone and return as I do so to my own aloneness made for halted foreseeable of missed bus connections and hiatus sleep. But before all this and all the unknowns and ungivens that are yet to happen, two more truths of Aimorés. One, a picture I would like to have taken. On a grapevine street, in a doorway, two half-grown kids play with two half-raised pups. Each boy sitting down has his back to one side of the frame. They do not speak, and one of them is holding a bicycle wheel. On the other side of the street, on the curb, two ceramic, lightly cracked people, a man, a woman, sit on two unaging plastic chairs. They do not speak. And one of them is holding the gaze of the opposite wall, steady, staring down the eyes in the stretching paint. Second, something completely impicturable, so far away and so improbable that I'm not even completely sure I saw it still, but will continue to believe I did because it fit the place so well in all its impossibilities. Far away, just before the horizon of river ground, a gushing,
Waves muted but foamy and altogether stayed by the one lapped rock. Listen, somewhere rusted bike spokes traded the nostalgia of former glories for a collection of other owners and adventures. The hands of the boy, the half-formed fangs of a pup, stick races down a dusty hill. Somewhere two people share an untranslatable, bittersweet solitude, watching over children who simultaneously shrink and grow under their gaze. Somewhere the river bends and births water once more. And each of these is a small, flickering thing to hold as treasure on the day you leave, and to hold as present on all the days you do not return. Welcome on earth, you'll see it's fun. 'Cause I'll give you a hug and you'll be able to smile. 'Cause I'll give you a hug, and if you want it, just let me know. Welcome on earth, you'll see it's fun. Whoa, 'cause I'll give you a hug, and if you want it, just let me know. I promise you this. I will put my hurt in a safe place and not let it harm me. I will put my joy on my sleeve, right where I wore my heart when you met me. I'm sure they will play. I will learn from their games. I will put my sadness in a book. I will put my gratitude in a book. I will put my love in a never-ending letter to the world. Dorothy, the friend I made in Denmark, who lent me her bike and made me soup when I was sick, wrote me an email, and it starts like this. Dear Lisa, you've really made me think about memories from my childhood, and surprisingly many things have come to me. One of the things I remembered is that when I thought of the weekdays, they used to come in colors. I tried to recall all the colors, but about Monday, I'm a little insecure. Anyway, you will find them here. Monday, gray-blue, but not sad at all. Tuesday, strong yellow. Wednesday, bright sky blue. Thursday, dark blue, maybe a little black, but not sad. Saturday, saturated yellow. Friday, strong light blue. Sunday, sunshine yellow. It's not something I've really thought about as an adult, so it's funny you should ask. Love, Dorothy. I will put my love in a never-ending letter. I will put my love
in a never-ending letter to the world. I will lay down my love on an endless sheet of paper, gray-blue, but not sad at all. Gray-blue, Pia. To the little boy who watched storms form with his father, who wanted to be a weatherman, who wanted to know whether the winds would always blow, whether some bones would always show beneath the skin, whether you could begin again, your life different, countercurrent. Yes, yes, yes. To the little boy who found a wild-ruled pond on a forest adventure and who pondered the king frog he'd never catch, who pondered the hearts onto which we latch our own and wondered, how can you be solely you? Kiss the elusive frog but once and watch it turn within your grasp into your love of life unlearned, whose crown, whose clasp is but your own magic holding you airborne. To the lover who, his first time leaving, left me his notebook, and who, his second time going, left me his pen, and who, in fact, never left me. Let us always be children who spring up anytime the world calls out for us to come and play, and be as hard to coil back into a round and familiar shape as the tangly wires of rebellious microphones, the ones that, the concert done, the reading over, the songs packed away, refuse the static and the stillness and silence's sovereign sway, but say instead, let life sing again through us, give us again dreams to convey. Despair has nothing on us, we bore its reins, we broke away. Now watch us turn pain into paint, shades of the bluest blue, and bring it all home again. To you, to you, to you. Donc Céline et moi, on a des projets solo aussi de chansons. Vous avez découvert un peu celui de Céline et je vous présente un peu celui du mien aussi. Je vous invite à aller les découvrir par la suite. J'ai un peu le cœur à la rade, j'attends l'horizon. Quand le temps bat la chamade à ses rythmes, à des raisons. Quand le temps bat la chamade, mon cœur applaudit. Mais quand le temps se fait maussade, mon cœur chavire aussi. J'ai un peu le cœur à la rade, je me demande souvent en quelle langue parlent les violons et les pianos. Si je pouvais les comprendre, alors je pourrais chanter. Mais je ne sais que désapprendre la ballade des poulies brisées.
J'ai un peu le cœur à la rade, dehors tout reverdi. Moi, je n'ai qu'une fièvre nomade pour enfeuiller mes nuits. Je n'ai qu'un cœur en manque de voile qui se dit c'est quand qu'on a marre. On vit de lumière en cavale à croiser les feux des phares. J'ai un peu le cœur à la rade et dit c'est quand l'équinoxe. Quand est-ce qu'on s'embarque pour des rats de marée, pour écumer nos paradoxes? Moi j'ai un peu le cœur à la rade, je voudrais bien partir, quitter ces grèves un peu grises, un peu fades, par le premier zéphyr. Quand le temps bat la chamade, mon cœur applaudit. Mais quand le temps se fait maussade, mon cœur chavire aussi. Le jour où elle lui dit, ils n'en sont rendus qu'à la 11e heure d'un jour de fête. Quelque part entre rencontrer et connaître. Ils savent bien comment se ternissent les d'abord. 100 petites morts pour un encore. Mais si pour voir, ils étaient honnêtes, elle lui dirait, je ne sais pas qui sont les hommes, mais certains m'ont ouvert leurs mains. Il lui dirait, je ne sais pas qui sont les hommes, mais si j'oublie que j'en suis un, tu me pardonnes. Elle pense aux fièvres qu'elle ne saura pas soigner, lui à celle que soigner serait une erreur. Fièvre de chevaucher et de chaleur, qu'il leur faudra surtout bien se garder d'étouffer, sans quoi tout finirait par un goût de cendre. Ils sont entre connaître et comprendre. Elle lui dira, je ne sais pas qui sont les hommes, mais certains m'ont ouvert leurs mains. Il lui dira, je ne sais pas qui sont les hommes, mais si j'oublie que j'en suis un, tu me pardonnes, dis tu me pardonnes. Ils se sont aimés le jour où ils ont vu ensemble le livre
l'œuvre, l'enfant. Lancer des poignées d'écume à la mer, la face donnée au vent. Et courir, la couronne de plumes de travers. Et courir, la couronne de plumes de travers. Et voler droit pourtant. Si. La dernière chose que je vais vous jouer, c'est une sorte de petite berceuse qui a été écrite au Chili, à Santiago. Voilà. J'espère que ce micro voudra bien être mon ami. On a promené la nuit nos peurs familières, nos bohèmes, les mains dans le dos. On a promené la nuit au bout d'une laisse de lierre, dans les rues de Santiago. Je ne saurais plus dire qui devance et qui. Tu m'as dit, c'est l'heure, je crois. Je voulais pas rentrer, tu es rentré sans moi. Depuis, j'ai perdu tes doigts. On a promené la nuit nos monstres d'insouciance, nos phalènes sous les pavés, la peau. On a promené la nuit, mais la vie nous promène dans les rues de Santiago. Et le fil de la nuit a marqué nos phalanges. Tu m'as dit, je ne vais plus très droit. Moi je voyais vraiment pas ce qu'il y avait de mal à ça. Depuis, j'ai perdu tes doigts. Ce n'était pas mon pays, ce n'était pas le tien, mais la nuit avait nos noms à son cou. Ce n'était pas mon pays, mais je l'aurais fait mien sans en avoir vu le bout. On appartient toujours à ces lieux où l'on perd un mystère, une part de soi. On appartient toujours à ces lieux qu'on pardonne et qui donnent
des rues à nos pas. Merci. Faire un dernier texte et ensuite on vous laisse profiter du reste de la soirée avec un super troisième duo qui s'annonce et on voulait remercier donc voilà l'IESA, toute l'équipe de Loom qui a fait un travail vraiment génial sur l'organisation et la communication et tout, donc vraiment bravo à elle, je pense qu'on peut les applaudir. Et voilà. C'est ce soir, il faut finir. Le dictionnaire de définition est là, posé, ouvert. L'épine dorsale à plat sur le dos du lit, sur le lit d'une rivière à sec. Tu en es à la page qui porte le mot, qui porte ton âge aussi. Tu brasses l'air. Avant ça, tu as tout écrit, tu as tout rempli. Avant ça, tu savais. Maintenant, ça n'est plus sûr. Ça fait un moment que ça n'est plus sûr. Un temps que les mots mentent et que tu ne sais plus bien ce que celui-là veut dire. Ça décolle quand? Et l'envol quand? Tu les sais qui scrutent le cil hirsute, la lave à l'œil, la larme au seuil du souvenir. Tes 20 ans en éruption, ton ciel gouache en devenir. Ton corps un cherche-son, un cherche-danse, une évidence, un cherche-mieux. Écoute-moi, il est trop tôt pour refermer l'encyclopédie des définitions sages que tu t'étais promis de finir ce soir. Tu as écrit quoi, 10 ou beauté? Tu ne sais pas vrai? Bien sûr que tu ne sais pas. Et puis, pourquoi tu voudrais savoir? Laisse ouverte la porte, laisse la nuit entrer. Dans le corps à corde, le monde frémit encore. Il est trop tôt pour renoncer à la beauté. Il est trop tôt pour renoncer tout court. Merci beaucoup pour votre écoute et une très très bonne soirée à vous.